A idziemy tu do cioci? Tak, I do wujka? tak, A ciocia ma krówki? tak. A jak robią krówki, powiedz? Czuję to codziennie. Znowu w naszym sklepie ochroniarze są mym cieniem. I nie mam aspiracji, żeby coś im udowadniać. Znam swoją wartość, utrzymuję balans. Się widzą od drzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna, ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić to pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie. Jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, żółkniały liścia i drzysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców mleka, jest tam dostatkiem świeżyny. Stój! Stój! Odpowie! Hardy młoko!